Salam alaikum, bonjour tout le monde. Bon, dans cette vidéo, on va faire la suite de la correction de la série d'exercices de la leçon du chapitre dynamique du point matériel. Alors, on va faire l'exercice numéro 2. Alors, on va lire tout d'abord l'énoncé de l'exercice, après on va faire la correction de l'exercice. Alors, on écarte le pendule de sa position d'équilibre stable d'un angle θm de P sur 20 dans le sens positif et le libère sans vitesse initiale à l'instant t est égal à 0. On repère la position du pendule à un instant t par l'abscisse angulaire θ, c'est celui-là, défini entre le pendule et la verticale. Passons par le point O, tel que θ, c'est l'angle entre OM0 et OM. Voilà la figure. La première question montrée en utilisant le PFD, le principe fondamental de la dynamique, dans la base polaire, c'est-à-dire EI, ER, Eθ, que l'équation différentielle du mouvement du pendule dans un référentiel galiléen lié à la Terre s'écrit θ2 point, la dérivée seconde de θ, plus G sur L θ est égal à 0. Deuxième question, calculer la période propre T0 du pendule. Troisième question, écrire l'équation horaire du mouvement du pendule. Et la quatrième question, en appliquant la deuxième loi de Newton, c'est-à-dire le principe fondamental de la dynamique, trouver l'expression de la tension du fil, d'accord, du fil T à un instant T en fonction de M, G, θ, L et V, la vitesse du pendule simple. Calculer la valeur de T à l'instant T est égal à T0 sur 4. Calculer la T, il ne faut pas mélanger entre T majuscule, c'est tension de fil, d'accord, du fil, et petit t, c'est l'instant T, le temps, bien sûr, d'accord. Alors, on commence la correction. La première question, il faut démontrer l'équation différentielle du mouvement. D'accord? Alors, pour démontrer cette équation, ou bien cette équation différentielle, il faut faire le bilan des forces. Alors, on a ici notre pendule. Alors, notre pendule, le point O. Alors, il y a le poids, P, et tension de fil, T. Alors, le principe fondamental, en appliquant le principe fondamental de la dynamique. Alors, P, la somme des forces, bien sûr, la somme des forces extérieures est égale à MA. Alors, P plus T est égal à MA. Alors, on travaille, bien sûr, c'est l'angle θ, on travaille dans les coordonnées polaires. D'accord? On travaille dans les coordonnées polaires, c'est-à-dire on a ici ER et Eθ. Voilà, l'angle θ est là, il est là. Alors je vais changer la place de P, θ, et le vecteur P, c'est le poids et la réaction et la tension du fil, T. D'accord? Et θ, Eθ. Alors, on va faire les projections tout d'abord de P. P, c'est mg cosinus θ suivant ER. mg moins mg sinus θ. Pour T, c'est moins T 0. Et pour l'accélération A, on aura AR radial et A suivant θ orthoradial. On va chercher l'expression de l'accélération radiale et l'accélération orthoradiale. Alors, on a OM est égal. C'est la longueur du pendule L suivant ER. Alors, la vitesse, c'est la dérivée de la position. C'est L θ point Eθ plus L. C'est ça. C'est la vitesse. Alors, l'accélération A, c'est L θ2 point Eθ moins L θ point au carré ER.
اللي ما عرفش كيفاش درنا لهذا الكالكول رجع للشابيتر ديال لي كوردوني بولار راه غيلقى كيفاش جبدنا l'accélération كيفاش درنا لي ديريفي ما بقاش اشاك فوا نعاود les dérivés, d'accord. Alors maintenant on va faire la projection sur Eθ, d'accord. Alors la projection sur Eθ يعني غنستعمل غير لي كوردوني سوفون Eθ يعني عندي هذا وعندي ام هاد لا بارتي هادي يعني عندي ام جي موا ام جي سينيس ثيتا تيغال ام ا سويفون ثيتا يعني موا ام جي سينيس ثيتا تيغال ها ا ثيتا هي هادي سويفون ثيتا هي هادي هي هاد لا بارتي هادي ال ثيتا بوان يعني ام ال ثيتا دو بوان داكوغ. الوغ غنجمعو نديو كلشي لجهه وحده غتعطينا ماشي ام بعدا واحد ام ما تبقاش داكوغ غتولي عندي ال ثيتا دو بوان بلس جي سينيس ثيتا ايتيغال زيرو. الوغ ثيتا عطاوها ليا تقريبا هي الماكسيموم ديالها هو بي سيغ ابوبخي شحال تقريبا بي سيغ 20 يعني تقريبا سينيس دو ثيتا بما ان ثيتا تري petite alors est égal à peu près très petite alors θ sinus θ est égal à θ. Alors L θ 2 points plus G θ est égal à 0. alors L ou bien θ 2 points نقسم كل شيء على L تعطيني θ 2 points plus G sur L θ est égal à 0. et on a l'équation différentielle demandée dans l'exercice هي هذه d'accord n'est-ce pas. Voilà, on a une l'équation libre. Deuxième question, calculer la période propre T0. Alors, on va écrire l'équation différentielle sous la forme canonique. Maintenant, il y a G sur L, θ, est égal à 0. Alors, la forme canonique, je dis qu'on a A grandeur x2 points plus, qu'est-ce qu'on sous cette forme, x est égal à 0. Alors, oméga 0, alors on doit mettre G sur L. Alors, θ 2 points plus oméga 0 au carré, θ est égal à 0. Alors, oméga 0, ce que c'est, il y a la racine de G sur L. Ça marche? Alors, oméga 0 est égal à 2pi sur T. T0, oméga, c'est la pulsation. La pulsation, au T0, il y a la période propre, les bras. Tu vois l'électricité, d'accord? Alors, I oméga 0 est égal à la racine de G sur L. On va remplacer 2pi sur T0. Alors, T0, c'est quoi? Est égal à 2pi, la racine de L sur G. Alors, vous faites l'application numérique et vous trouvez T0, la période toujours en secondes. D'accord? C'est ce qu'on dit en secondes. C'est clair? Troisième question, écrire l'équation horaire du mouvement du pendule. بطريقه غير مباشره قال لك حل المعادله التفاضليه. عندك معادله تفاضليه دير لها الحل ديالها. نعاودو نكتبوها. θ 2 points plus oméga 0 au carré θ est égal à 0. L'équation différentielle deuxième ordre sans second membre. Alors, l'équation caractéristique. L'équation caractéristique c'est r au carré plus oméga 0 au carré est égal à 0. Alors, r au carré, pardon, est égal à moins oméga 0 au carré. Moins, il y a i au carré. Moins i au carré. Nous savons, قرينا في الرياضيات أن هذيك i هي i oméga 0 le tout au carré. Alors, إلا بغيت نحيد au carré كندير plus ou moins i oméga 0. Alors, la solution, c'est une solution homogène, d'accord? Imaginaire, pardon. C'est une solution imaginaire. Alors, la solution imaginaire, كتكتب على هذا الشكل هذا هي a constante a cosinus oméga 0 t plus b sinus oméga 0 t. حنا غنقلبوا على هذا a ولا هذا b selon les conditions initiales اللي عندنا هنا في التمرين. alors les conditions initiales شنو هي؟ قال لك a t est égal à 0 θ كانت كتساوي لي θ m فاهمين؟ و a t θ est égal à 0 غنعوض هنا ب 0 عندي سينيس دو 0 تعطيني 0 كوسينيس دو 0 يعطيني 1 يعني تبقى لي ا كتساوي θ ام.
On a la première constante. Ça marche. Alors, de la solution devient il y a θ de t, il y a θm cosinus oméga 0 de t plus b sinus oméga 0 de t. Alors, on dit θ point. θ point, c'est la dérivée de sinus, il y a la dérivée de sinus ou cosinus. Ou cosinus ou moins sinus. Il y a moins θm oméga 0 sinus de oméga 0 de t plus b oméga 0 cosinus oméga de t. Ça fait θ de point, c'est la vitesse. C'est θ de point, c'est la dérivée de l'abscisse angulaire. Alors, condition initiale. La deuxième condition initiale, c'est θ de point à t est égal à 0. θ point à l'instant t est égal à 0, est égal à 0. Alors, باش نعوض هنا θ point t est égal à 0. هنا في هذه l'équation هذه هي هذه cosinus 0 تبقى لي هي b oméga 0. يعني هي b oméga 0 تيغالا 0 اوميغا 0 ديفيرون هذيك كتختلف على الصفر. يعني شنو بقى؟ بقات لي b تيغالا 0. نرجع لا سوليسيون ديالي ونعوضها. اذا θ de t, l'équation horaire de mouvement du pendule هي θm cosinus oméga 0 de t. كنكون لقيت l'équation horaire ديالي اللي هي θ de t اللي هي θm cosinus oméga 0 de t. صافي؟ يعني من ليكواسيون ديفيرونسيال درنا الحل ديالها. ودائما كنقول لكم راه هادشي كله غير مات، مكاينش حاجه ديال الفيزيك في هاد لا كيسيون هادي. داكور. الوغ نمشيو لا quatrième question. قال لك en appliquant la deuxième loi de Newton اللي هي PFD, trouver l'expression tension de fil T à un instant T en fonction de mg θ élevé à la vitesse du pendule. Calculer la valeur à l'instant de T à l'instant T T0 sur 4. Alors عندنا حنا لقينا d'après la question 1 لقينا les projections. درنا les projections sur E θ. دابا غنديروا les projections sur ER. اش يخرج لي هي mg cosinus θ moins t égal à moins ml θ point au carré. اللي ما عقلتش على ليكسبرسيون ارجع لا فيديو اللور وغتلقى لي بروجيكسيون اللي درت يدير سويفون او ار. حيت قبيله خدمنا ديال او تيتا، ميمكنش نعاودو نخدمو ب او تيتا عاوتاني. الوغ تي ايت ايغال ا كوا؟ ايت ايغال ا ام جي كوسينيس تيتا بلس ام ال تيتا بوين او كاري. الوغ تيتا بوين سي كوا؟ سي اوميغا 0 داكور تيتا ام سينيس oméga 0 t. نعوضو هنايا t est égal mg cosinus θ زائد ml fois oméga 0 au carré fois θ m au carré sinus au carré ديال oméga 0 t. معوضت باش عوضت غير هاد θ بوين بالاكسبرسيون، حيت لقيت قبيله ان θ دو t اش كتساوي هي θ m في لا كيسيون 3 cosinus oméga 0 t. درت ليها θ بوين ديالها، درت ليها الديريفي وعطاتني هادي. عوضت هنا الديريفي ديال الكوس هو السين موان السين باردون. داكور. ومع الاو كاري غتحيد الموان. سا مارش. داكشي علاش خليت البليس هنا. سي كلير. الوغ تعطيني هي ام جي كوسينيس θ بلس هاد اوميغا 0 شناهي؟ هي جي سور ال. الوغ مشات لي ال مع ال تبقى لي ام جي θ m au carré sinus au carré de l'oméga 0 de t. D'accord. Alors j'ai انايا هذه هي t، ولكن تبغاو en fonction de m هي كاينه g كاينه θ كاينه l ما كايناش مشات ما بقاتش و v ما كايناش. الوغ شنو خصني نفكر؟ العلاقه بين v و l و θ بوين. الوغ شنو عندنا v est égal à L θ point. L'abscisse عندنا S est égal à R θ اللي هي L θ. إلا درت ds sur dt ودرت dθ sur dt غتولي عندي dθ θ point و ds sur dt هي v. صافي؟ فاهمين؟ يعني لا فيتاس هي L θ point. إذا غتولي إلا عوضت هنا θ point شناهي؟ هي موان كاين واحد الموان هنا قلتها لكم قبيله moins oméga 0 θ m. يعني هي v est égal à moins L
oméga 0 θ m sinus de oméga 0 t. صافي. الوغ هادي اش غتساوي ليا في كاري تعطيني ال كاري، نخدم في نفس البلاصه ال كاري حيت لو موا او كاري سينيس او كاري. الوغ اش عندي هنايا؟ الا قسمت هنا على ال خليت هاد ام كاري، الا خليت هاد ام كاري وخليت هاد ال، عندي اوميغا او كاري ها هي، تيتا ام او كاري ها هي، سينيس او كاري ها هي. اذا هادو كاملين خصني واحد ال نقسم على ال ونضرب في ال، هادي كامله هي هاد في كاري. اذا هادي كامله هي في كاري، عندنا تي اش غتولي؟ تي هي ام جي كوسينيس تيتا بلس ام سور ال في كاري، ام سور ال في كاري. وانا لقيت ليكسبرسيون اللي بغاو ديال تي بدلاله داكشي اللي بغاو، ها هي في مكانت ها هي ولات، و ال هي رجعات عاوتاني صافي. اذا ها هو داكشي اللي بغاو. بالنسبه للانستون تي tu remplaces l'instant t par t0 sur 4, tu fais tes calculs et tu fais l'application numérique, d'accord? Bon, merci pour votre attention. N'oubliez pas d'abonner, partagez la vidéo et au revoir.